Yes, yene wek ajoli ka ma gin ka ma itye ka nenowa ki iye, Delight Multimedia YouTube channel ki an DJ Silver. Talking of small business and ventures uh, i Gulu City, tin arwene ao i kabedo acel ma gilwongo ni Lubanga Twero Motor Garage uh, ka ma watye ka neno jami mapol. Nino ducu romo penyo wii ni ngo ma latinni romo kwanone ma obimine tic oyoto ma dok nongo cene mabup. A Ka ineno mot dano manok, nying ikwano ikwano akakwana i nyig cingi ma giromo yubo tractor, tractor operators, jo mukene mito icit wa Kampala. Yet we have these facilities, watye ki jami ni weng kany. Akwanyo karena tin, abino i garage acel ka ma wabirwatte ki lutela, lutino kwan a ma tye kany wek wange ngo kikome ma timme kany, jami madwong ma timme kany, eh, jami madwong ma timme kany. Kany atye ki ladit acel, en obinyutte ci wacito. Itye nining? Atye maber. Apwoyo. An apwoyo. Nyingi nga? Nyinga alwongo Abeja Daniel. Abeja Daniel. Yes. Uh, aya e Oyam district. Iya ki Oyam. Aber sub county Atworo Parish. Aber sub county. Yes. Now, ngo mukeli kany tutwal? Ah. Aneno irukke ko tye smart mada. Yes. Uh, gima okela kany, uh, i, i Northern kany, Wanongo ni watye ki peko me mechanic especially tractor Yes. odoko dong abaro wic kany en so oweko akwanyo kare atamo ni abin weko improving wek lupur ma tye woko kuca ma gitye ka pur ma nongo tye otic ki nyony eni Yes. wek gi owil nyony eni calo tractor. Wek oyubone obed tye, en oweko an atye. Man in ibino ka kwano kit me yubone kede ibino ka kwano kit me ngwec operating nyo kit me kit me dwonone? Ya, calo makanika. Calo makanika. Makanika omyero onge yubo, omyero onge operating. Okay. So i farm mogo nyo aromo wot i farm mogo aromo miyo apore calo Union farm gi nyo Amazon farm gi. So nyo anwak kiromo jwang ma kunu so omyero kadi bed atye operator nyo atye mechanic nongo jami eno weng Weng ne ingeyo. i weng nongo angeyo ma pe romo kelo peko moro. Pire tek tutwal ni kadi itye ka ngwec ki lela ka nyo nongo opoto pe dok ireng bot makanika. Iromo kubo nyo kekeni, mani aye ngo ma watye ka nongone kany. So in dong itye i mwaka me adine? Ya, i tractor pud ajoining mwaka ni i dwe me aryo. So kombeddi i lok kom tractor peko mo pe kono kare manok dong aye. Dong mere matidi adada. Matidi aye dong. Yes, man kwan eni obicwali kare marom mene? Especially kwan eni obibedo obibedo mwaka acel. Mwaka acel. Keken timo DIT. Okay. Calo kombeddi atye ka kuro penye DIT. Eh. Ma nongo abitimo DIT. Okay. Ngo ma iromo wacone bot jo ma tye ka nenowa? So, jo ma tye ka nenowa gin ma aromo waco ni, tic cing pire tek. Wek ikwo kwo maber kano mo keken. Aromo miyo apore wa i caa-ni Massey Ferguson tractor kiyubo wa England. Aromo wa yubo wa England. Iwinyo? Pire tek mada ni jami-ni pe gak kany gulu. Imagine gikwanyi ki gulu kany gicwali wa Ulaya ka yubo jami eno-ni. Agen ni iwinyo eno. Kwany kare-ni inen ni itiyo ki gum man. Wabibedo ki numbers wabiminu namba ma iromo kubbe kwede wek ka ce itye ki miti me bino ka kwan pwonyo tic cing eni-ni ibin ipwonyoko. Pe cwalo kare malac gimini pwony mucwiny, gimini pwony kikome ma latin a ki kany. Nongo latin tye mucekoko. Wabimedde pwod ki kubbe, wabirwatte bene ki lutela, gin obiwacwa bene nenogi. Pe en keken tye ka kwan kany, ma lutino anyira bene tye ma gitye ka pwonyo jami-ni. So ka itye latin anyaka ma itye woko, pe ijal jami mukene ni eni jami pa co keken. Aa, kunyo ni wi lobo ma watye ka cito iye-ni, wi lobo tye ka dongo. Jami ma co tye ka timone, ka ineno mot ka mon ocako timone, gitimo maber dok loyo wa ngo? Loyo wa co. Dwono tractor eni-ni, mon madwong ma wanenogi nongo gubedo i wiye. Ento, iromo bedo ki ur madit mada. Tye ka timone nini? Pien gitye ki miti, dok ka gukwanyo timo gin mo ni, gitimo ki cwinygi acel. Lubanga twero moto garage. Pwod watye kany, watye ka medde anyim kit awacci ni wabinongo dwon mapatpat ki dano ma tye kany ma gin obiwacciwa. Apwoyi matek. Apwoyo. Amiti inyutte kong bot jo ma tye ka nenowa. Ki nying kilwonga ni Gloria Ade, atye tractor operator and mechanics, aa ki district me Kitgum. Ok. Na amedde ki waci jo ma tye ka nenowa ocwali kare ma romene me pwonyo tractor eni pien nino ducu ka wawinyo woko kuca dano bedo ki lworo waci ni an dako adaka ni atwero tika ento waneno itye kany bene itye ka pwonyo wa dano icako nining? Pe obedo nining from the beginning? Yes. From the beginning obedo i 2021 ma team mo gua ki Kampala ci gubedo ka advertising pi girl child education so gum eni omaka ki kit gum ma joni gubino gupwonyo wa ki ngwec ki tractor keken for one week but abedo among the best girl atimo ma mega within only one day nongo dong angeyo ngwec ki tractor so after my training gukwanya abedo ka tic botgi as their training personnel. Gubedo ka wot kwede i district mapadi padi almost in all the district in Uganda, Kasese, Karenga, like eastern and northern more especially ka ma gubedo ka operating iye ka ma lweny obedo matek tutwal iye. Gubedo ka tic kweda macalo anyaka ma nongo pud tidi tutwal pien a joining gin ma nongo I was very young nongo pud atyeko senior four ma mega atyeka nongo atye mwaka aparabongwen by then. So gucako wot kweda me training anyira. I should encourage girls ni what a man can do, a woman can do and even by then nongo pud atidi wek gubed dong ka tic kweda me cuko cwiny anyira mukene ma gitye woko ni. Yes, mitte iwacca kit obedo kwede i kare ma ibedo ka wot ka pwonyo lutino anyira mukene, how was it for them? Pien jo mukene waco pa pe watwero, pa pe itwero, obedo nining? Acakki jami weng pe yot. Because kit awaco kwede tractor tye machine madit and dano lworo, anyira lworo but awobe pe lworo. Ento once take gucito i wiye ni pap gitimo maber loyo wa awobe. Oweko pol clients weng ma atiyo kwedgi nyo ma watye tic kwedgi gigeno anyira ni oti ticgi olo awobe. Pien me namba acel girls are trustworthy, me namba aryo anyira ka odwogo i lok me tic gilugingi tic. Ok, so ka itye anyaka ma itye kanyu, iromo tic ki gum man. Wabiketo numbers piny ka ma iromo kubbe nino ma nongo kwan tye wek i joining itim gin mo piri. Now mukene ma iromo wacone bot iwaci ni ingeyo yubone wa ki dwonone weng? Angeyo yubone wa ki dwonone weng. An gin ada miyo awac ki anyira ma gitye malo nyo woko ma gitye nenowa live. Alegowu alega ni wubin wu joining wan because Lubanga twero kit winyo kede ki nyinge romo winye nying mo matidi ento pe watidi watye i gang kwan ma ngene gang kwan mucone dano pe ngeyo wa area Gulu keken ento dano ngeyo wa area Acholi olung and mostly ki ineno mot lobo Acholi ki waco ni gitye food basket me Uganda so ka dong lobo Acholi tye food basket me Uganda tyen lokke ni gar weny ma wanongo wanongo ngo i pur and wange watye ki ngom madit loyo weny so bin inong ngec tractor tye modern method of mechanization mukati manyen kom kare dong pol dano ma gicano acana con ki pur ki cingi dong pe dano weny go dong gitye ka timo adopting modern method of farming and it is not yet too late ki in anyaka moni pi in min latin moni me bino nongo ngec yab tiyo ceni ni me icung piri keni keni pe ijeng i kom nga mo keken pien macin eni pe tye macin mo mapek tutwal dano ni weng giromo timone tak ijingo cwinyi ki dong ya yom bene tutwal i kom directors me cukul eni ni pien gitye miyo kwan me nono ki anyira ma nyuto ni guti gitye me neno ni anyira myero anyimgi obed maber. Anyira omyero anyimgi ook ka moni ma cik me lobo eni nyo guti me lobo eni tutwal ocung i kom bulu. Co ma nyuto ni ka wan anyira wakati woko wacung kacel matek ki awobe wabidongo gang wa waloyo ngo? Waco. Co wabino wapwonyo tic cing pien tic cing aye lonyo. Agen ni iwinyo eno pire tek tutwal ka ce nyako tye kanyo pe anyira ken awobi mi tye kanyo mi mito pwonyo jami eni ni kany gi pwonyi kong ki dwono ne namba acel i a ki kany ne ingeyo yubu ne no in itye ngat acel ma timo jami eni weng ti ki gum eni pien atamo ni cul gi kita owaco kene ni bene tye cul mo manok adada ka bot anyira gum tye ni wutye mogo ki sponsorship ma nongo directors romo mini wu wek wunen ni wukwano kwan ma megwu wucobo oko weng. Lokki me agikki. Lok me agikki amito apwo tutwal me bino ka interviewing wan. Wan iwa yom, ape anyaka acel keken kany, but so far out of 100 people, like 100% of people ma watye kedgi kany, 30% tye anyira, ma nyuto ni anyira ma gitye ki lworo nok. Wan wajingo cwinywa wabino kany, watye ka cung kacel, kitye ka treating wan maber. Dok pwony ma gipwonyo kwede ki awobe en bene gitye ka pwonyo ki wan. Amiti iwacci dano ma tye woko kuca ngo kikome ma timme kany ki dong yubbe bedo awene ki awene latin ku kwano kany tyeko dwe adi tyeko mwaka adi iyo nge ngo ma en dok kwede gang wutye ki opportunity botgi me nongo gi tic ka gukwano kede ka dong in dong ityeko kwan dong myero dong icit ided kori woko pien angeyo ni pol kare tic cing tye ni ka itiyo tye institution ma gimaro connecting dano lutino kwan me cito ka tic pe angeyo ka kany bene tye ka timme kamano. Okay. So, Lubanga Twero Training Institute wanonge Gulu City, uh, i Ring Road, cero leno Lailong, uh, i bar dege Layubi Division. So, i Lubanga Twero, watimo training, wa training lutino kwanwa i dul aryo. Watye ki tractor operator and tractor mechanics. So, i tractor mechanics, watye ma wapoko iye pi mwaka acel ki pi dwe abicel. Then tractor operator watimo pi dwe aryo. And it depend kite latin moni obedo ka catching up kede. Cawa kene lutino mukene pe catching up oyot oyoto, romo bedo almost even dwe makato aryo enoni i garage botwa. Pien ni nongo wamito ni en akato woko ni nongo tye ka kato ki ngec muromo. Pe dok cito woko o dok cako ngo? Balo macin pa ngat moni. Then i Lubanga twero uh, waneno ni lutinowa ka gutyeko kwan ma megi gunongo ngecgi obe weng muromo ma wanongo ni ka gukato woko nongo giromo cung pigi keken-gi i cawa okene. Then client wa ma gibino botwa bene ni wayubigi tractor ni nongo i cawa okene gimito bedo lutic pien wan watye ki neno me loko kwo pa bulu bot awobe wa ki anyira weng tutwalle pi anyira ma tye woko. Anongo lutino anyira tye lanye madwong ma neno wa tye ni ka waromo konyo lutino anyira pien lutino anyira cako nywalo nongo pud gitino then co bene weko gi pien ni pe gin atima ka onongo mo ma dok tye ka timo gin mo weki dongo so at least ka ikwano dwoyo tractor gi ni pien wan mon watye marketable an dong atiyo iye pi almost 7 years so Ka an aye adek tic, ci onongo an aye adek tic. But wanongo lutino anyira ma tye woko ma gitye lanyo madwong ka gubino gunongo ngec cani wakakonyogi weko bene giromo neno lutino ma megi enoni gi raising lutino enoni. Pe ni wa supporting anyira keken but wa do mix anyira wa ki awobe. Kwan bedo waci dwe abongwen so me mwaka ni dong tye ka wot anyim kede dong tye lutino ma dong tye ka passing out. Ya watye ki lutino ma wa passing gin out ma gukwano pi dwe abicel ki pi mwaka acel. Ma i dwe me apar acel eni gia timo peny ma megi ma ki bot DIT, Director of Industrial Training. So i dwe me apar acel gia timo penygi. Then after timo peny, wan calo school wamiyo itgi pe certificate. Then wakuro ki results ma DIT bene gikelo, then backing up gin. Then bene waneno ni lutino ma gikato woko ni oluto wayelle me kubo kingi pien jo okene lworo cito bot bot Ministry of Works and Transport so wakubo gap kono i kingi wek nongo guyelle gunong license ma romo gin ngo operating machines. Ma nyutti ka dok tye license ma myero kinong kong from Ministry of Works? Yes, watye ki driving permit. Ka itye wot i yo keni ngo bigipenyi pi enoni so wek inong enoni at least bigiwaci ni ikwano kwana so wan wakubo kin gin bedo yot pi gin me nongo license enoni. Oh, an atamo ni ka ce dok akwano uh, DIT anongo certificate ki Lubanga twero an dong apiyo apiya i yo. Ah, in pe pe lare pien ni pud still traffic officers nongo ber ngo gu confirming ni you are confident enough me ngwec i yo pien yo bene tye kit ma loko kwedwa pat ki kit ma wan Lubanga twero wa loko kidi then tye kit ma yo loko kwedwa ber gin gu testing in gu confirming ni aa Lubanga twero miyi ngec ma maromo me in me tic i yo yes. An apwoyo matek pi cawa ni. Apwoyo matek bene. Yes, kit iwinyo kede, uh, gum tye atika ne nongo tic tye madwong. Awaci ni ki ineno companies madongo, uh, citi uh, i Total E&P, uh, cit kwa i cit uh, atyak ma watye kede ka ene ni. Ka pur tye madit ful i kumalo me Uganda ma jo eni weng pol kare nongo gimito jo ma romo konyogi me operating tractors eni, jo ma romo konyogi me neno ni ka ce oballe kiromo yubone. Pe iden can me cito ka kelo dano dok ki woko kun jo eni nongo gitye i Gulu kany. Bin atir i Gulu City. Namba cim ma tye ka wot i screen eno ni aye namba cim ma iromo gonone i opic pa jo ni wek inen ni ikubbe kedgi inong Kwan inong tic cut. Amito wacci ni pe tye latin mo mukwano tic eni ma tye gang. Ka ce gwok okwano tic ma tye gang nongo en aye omito. Lok ada tye ni tic cing dano pe bedo kwede gang. Me cako kwan nongo dong itye ka nongo tic. Me cako kwan nongo dano tye ka yenyi wek iti ticgi. So, ti ki adami.